Buonasera ragazzi, buonasera Capellon, buonasera Rosy, buonasera Sofia. Dove ci troviamo? Al Vaniglia Time. Ragazzi, prossimamente Sta senza pensiero. Rosy Il video di Lello Pica. sta senza pensiero. Senza pensiero. Tu e me che parlo proprio con te perché stiamo sempre senza pensiero, con te e tu dica a fa. Anche se ieri ha refuso 200 euro per me, però non fa niente, appena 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 faccio lo sciglio te li ridò i 200 euro. Michele, ma non ti preoccupare, sta senza pensiero, che aggiornare tutti questi problemi. Non si crei proprio. Lo so, però mi dispiace, 200 euro sono 200 euro. Ma noi non Sofia, ce l'abbiamo questi problemi, non, No, ci, eh. non ci fanno niente 200 Lo euro. saccio che state Eppure finendo. 2000 euro. Madonna mia, facciamo Ragazza, Rosy, lei è una protagonista del video di Lello Pica Sta senza pensiero. È la prima protagonista che vi faccio vedere, colei che quella serata farà lo sciglio. Tacco 12 minigonna e che tu dica a fa, pure se te ne freva a 40 però non si vede un sciglio. Poi dopo ti esce pure la canzone un sciglio, no amore? Vieni da più perdono. Cioè, Vieni, Vieni, vieni a più Vieni da perdono, più vieni. perdono, Ragazzi, un bacio dal Vaniglia Time, è stato senza pensiero. Ciao ragazzi, un bacio.